Helo a croeso chi yma i'r gwebinar heddiw. Yma fo fi, mae Hywel. Shmai Hywel? Cymraeg Ffrydio, iawn? Iawn, diolch. Ti'n oce? Diolch. Da iawn. Gobeithio bod chi gyd adra yn cadw'r iawn. Da ni yn mynd i fod yn trafod dysgu byw a ffrydio byw efo chi heddiw. So da ni mynd i gychwyn drwy drafod canllawia diweddara. Da ni wedyn mynd i edrych ar lle allwch chi gael cyngor neu gwybodaeth ar sut i ddefnyddio Microsoft Teams neu Google Meet, be bynnag platform da chi'n defnyddio i gynnal eich sesiynau byw. A da ni wedyn mynd i symud ymlaen i edrych ar rhannu enghreifftiau hefo chi o wahanol ddulliau allwch chi ddefnyddio er mwyn cyflwyno. So mae cyflwyno yn ystod sesiynau byw yn brofiad cymharol newydd i bawb wan. Sut allwch chi dynnu'r pwysau oddi arnoch chi'ch hun? Sut allwch chi sicrhau bod y plant yn cael ei ysgogi a bod pethau'n ffres ac yn newydd yn nhw o hyd. So da ni wedi rannu chydig o syniadau efo chi. Dwi'n wedi rannu sgrin efo chi. So chi'n fod yn amyneddgar fo fi am eiliad. Reit, mi ddylsach chi allu gweld sgrin hwb wan. So tudalen Ffrydio Byw ydy hwn ar hwb. Mi wnawn ni roi'r link i'r dudalen yma yn disgrifiad y fideo. So os ydych edrychwch o dan y fideo, nech chi weld y links yma i gyd. Dwi'n mynd i gychwyn drwy glicio ar canllawia Ffrydio Byw. Wan, os ydych chi wedi darllen y canllawia yma yn y gorffennol, sicrhewch bod chi yn darllen nhw eto. Oherwydd mae'r canllawia yma yn cael ei diweddaru a'i haddasu yn rheolaidd. Mae'r addasiad dwytha wedi cael ei ryddhau ar y 7th o Ionawr. So mae yna fymryn o newidiadau yma, mae'n bwysig bod chi'n gyfarwyddo hefo nhw. Os liciwch chi dyma'ch Beibl chi wan dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf, mae hwn yn nodi'n union beth ydych chi yn cael wneud a beth ydych chi ddim yn cael wneud mewn perthynas efo Ffrydio Byw. Wan, mae yna adrannau andros o ddefnyddiol yma. Prif egwyddorion, hwn adran bwysig, yn nodi wan. Dyma'r prif egwyddorion ddylsa bod chi'n ymwybodol ohonyn nhw. Rhyw fath o'r prif ystyriaethau, pethau ddylsa bod chi'n ystyried. Dwi'n sôn yn fan hyn wan am bethau fel lleoliad, camera, sain, sut mae plant yn gallu cyfathrebu efo chi, ydy plant yn gorfod troi camera ymlaen, camera i ffwrdd, ydy plant yn gorfod bod ar mute, sut mae plant yn gallu gofyn cwestiynau wrthoch chi fel yr athro, sut ydych chi'n gallu gofyn cwestiynau wrth y plant. Mae yna lot o bethau i ystyried, mae'n bwysig bod chi'n darllen yr adran yma i sicrhau bod chi yn cadw o fewn canllawia yma. Mae'n un adran arall sy'n andros o ddefnyddiol, sef y cwestiynau cyffredin. I dod rwy'n rhyw dro, mewn perthynas efo Ffrydio Byw, expect the unexpected. Da chi'n gallu rheoli beth sy'n digwydd o'ch ochr chi, da chi'n methu rheoli bob tro beth sy'n digwydd pen arall. Wedyn, mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol o be fysa'n gallu digwydd, a hefyd o sut da chi'n delio hefo sefyllfaoedd fel maen nhw'n codi. Y gobaith ydy, fydd na'n byd yn codi yn ystod y cyfnod yma, ond os oes o beth yn digwydd, ydych chi'n gwybod sut mae delio ac ymateb i'r sefyllfa yna. Be sy'n gynnwch chi'n fan hyn yn yr atodiadau yn yr cwestiynau cyffredin ydy nifer o awgrymiadau sut allwch chi baratoi ar gyfer y math yma o sefyllfaoedd. Er enghraifft, mae yna ddysgwr yn rhannu beth amhriodol ar y sgrin be ddylswn ni'n gwneud. Cyn i chi fynd ati ddechrau Ffrydio Byw, mae rhaid chi fod yn berffaith hyderus ac yn berffaith hapus bod chi'n gallu delio hefo y math yma sefyllfa wrth iddyn nhw godi. So fel dwi'n dweud, mae'n bwysig bod chi a pob athrog athrawes arall yn eich ysgol chi'n ymwybodol ac yn hapus hefo'r canllawia yma. Fel dwi'n dweud, hwn sy'n gosod y ffiniau, hwn sy'n cadw chi'n saff, a mae'n bwysig bod chi'n gweithredu oddi fewn yr canllawia yma. So yn ôl, wan i'r dudalen yma. Mae yna ddau fotwm arall ar y sgrin yma, sef Microsoft Teams a Google Meet. Dyma'r ddau blatfform mwyaf poblogaidd a dyma'r ddau blatfform sy'n cael ei awgrymu gan Llywodraeth Cymru ar gyfer eich sesiynau byw chi. Os ydych chi'n newydd i ddefnyddio Teams neu ddefnyddio Meet, dyma lle ydych chi'n mynd i gychwyn i hel eich gwybodaeth ac i ddysgu am sut i ddefnyddio y platfform. Neu hyd yn oed os ydych chi'n brofiadol ac wedi cychwyn ar sesiynau dysgu byw, mae le i chi fynd i atgyfnerthu'ch dealltwriaeth ac i sicrhau bod beth ydych chi'n gwneud yn cyd-fynd hefo'r canllawia sydd wedi cael ei osod gan y Llywodraeth. Felly, ni glicio ar Microsoft Teams i gychwyn. Beth sydd gennych chi yma ydy cyfres eitha hir o gwestiynau cyffredin.
enghraifft, sut dwi'n trefnu digwyddiad byw? So, os dwi'n methu drefnu fo, wneith o byth ddigwydd. Felly dwi'n clicio ar hwn, a beth sydd gennau ydy atab. Mae gennau cyfarwyddiadau, mae gennau ddolenni i fynd allan i lefydd gwahanol i ddysgu sy'n gwneud hyn. Sut mae cychwyn neu dechrau gwers, mae wybodaeth yn fan hyn. Sut dwi'n caniatáu ddysgwyr rhannu, sut mae dysgwyr i fod i ofyn cwestiynau yn ystod y wers, codi llaw, mae'n gallu gofyn yn y chat ac yn y blaen. Sut ydyn recordio gwers? Felly mae yna blant yn eich dosbarth chi sydd ddim yn mynd i allu ymuno hefo gwersi byw, oherwydd efallai bod nhw'n 1 o 3 o blant, mae yna 1 cyfrifiadur yn y cartra, 2 wers yn cychwyn am 1/2 awr wedi 9, felly dim pawb sy'n mynd i allu ymuno hefo chi, ond ydych chi eisiau sicrhau bod y gwersi yma ar gael iddyn nhw allu gwylio nôl. Felly mae yna gyfarwyddiadau yn fan hyn os ydy wneud hynny. Mae bwysig bod chi'n ymwybodol o'r holl bethau yma, mae'n bwysig bod chi wedi darllen y dudalen yma cyn bod chi'n cychwyn ar ddysgu byw. Oherwydd, ydych chi eisiau gallu gwybod wan, felly sut ydw i yn gwneud y pethau yma, sut ydw i'n dileu dysgwr. Os o beth yn digwydd, mae rhywun ymddyn yn amrhiodol, ydych chi eisiau dileu rhywun o'r wers, ydych chi'n gwybod sut mae'n gwneud hynny, a ydych chi'n eisiau gorfod disgwyl 5 munud i fynd i chwilio amdan hyn, ydych chi eisiau gwybod o flaen llaw, ydych chi eisiau bod yn gyfarwydd efo'r cyfarwyddiadau. Felly'r un egwyddor yn union efo Google Meet, mae gennych chi gyfres o gwestiynau sut dwi'n gallu gweld pwy sydd wedi ymuno, sut dwi'n diffodd y sain, neu sut dwi'n diffodd sain y dysgwyr. So math o bethau ymarferol ydy hein, pethau sy'n angen i chi fod yn ei ystyried, a pethau ydych chi angen bod yn hyderus ac yn gwybod sut i gwneud nhw cyn i chi fynd ati. Felly, fel dwi'n dweud, mae'r links i'r dudalen yma wedi rhannu yn y disgrifiad o dan y fideo os ydych chi eisiau mynd i chwilio am y math yma bethau. Felly dwi am stopio rhannu'r sgrin wan. A dwi am roi chi drosodd at Hywel. Diolch yn fawr, Gwion. Ia, felly mae Gwion wedi dangos chi fan i'r canllawiau a hefyd sut i wneud wahanol bethau o fewn Google Meet ac Microsoft Teams. Dwi'n mynd i ddangos ambell i syniad wan, be fedrwch chi ddefnyddio mwyn gwneud yr cyflwyniadau neu gwneud yr sesiynau yna chydig bach mwy diddorol o bosib. A hefyd i dynnu y pwysau fi wrthych chi os ydych chi yn cyflwyno yn fyw. Felly, 3 peth dwi'n mynd i siarad amdano fo, a mae'r pethau yma ar gael ar hwb am ddim. Felly, y peth cyntaf ydy Flipgrid. Dwi'n siŵr bod chi wedi bod yn defnyddio Flipgrid o'r blaen. Os ydych chi ddim, dwi'n i siarad chydig bach am hynny wedyn mwyn cyfeirio chi i'r lle cywir. Efo Flipgrid, mae wedi newid wan, mae'n feature bach newydd arno fo, o'r enw Flipgrid Shorts sy'n galluogi chi i greu fideo syml, a does dim rhaid yrru allan i'r plant, ydych chi just a disgwyl ymetebiad yn syth, ydych chi just defnyddio fo fel fideo mewn ffordd. Hefyd, dwi'n mynd i siarad am Adobe Spark Video, mae hwnna'n beth newydd ar y hwb ers mis Mawrth fatha, a hefyd Screencastify. Lot o ysgolion yn defnyddio Screencastify. Dwi eisiau mynd i syniad gos chi'n gallu defnyddio ar gyfer Screencastify. Felly, na i rannu sgrin efo chi mwyn i fi gael dangos yn iawn yn hytrach efo fi'n siarad. Felly, mae hyn yn broses yn mynd i gymryd dipyn amser oherwydd dwi angen rhoi'r sain ymlaen i chi hefyd. Felly, gobeithio fi pob beth yn gweithio. Dwi'n meddwl y cyntaf dwi'n mynd i ddangos ydy... Dyma ni Flipgrid i hwn. Felly, fel ydych chi'n gweld ar y sgrin yma, mae posib creu emojis neu rhoi stickers o flaen eich gwyneb mwyn ysgogi'r plant. Felly mae posib gwneud hynny o flaen llaw. Di hwn ddim yn gallu, sy'n rhaid i hwn fod yn fyw o gwbl, mae hwn yn gallu mynd allan, wedi cael ei recordio'n barod. A hefyd, y peth gorau am hynny ydy, dydwch gennych chi blant sydd ddim yn gallu bod yna ar yr adeg yna, ydwch chi jyst yrru'r link allan o hefyd. Mae hynny'n wir am y 3 feddalwedd yn ddangos chi heddiw. Felly dyma beth mae Flipgrid yn gallu gwneud. Helo, gobeithio eich bod yn iawn ac wedi mwynhau'r cyflwyniad. Dim ond un ffordd ohono o geisio enyn diddordeb y plant drwy ddefnyddio technoleg digidol. Dyma un arall. Rwyf wedi neidio nôl mewn amser i'r 60au trwy ddefnyddio emojis a recordio fy hun ar ddarn o feddalwedd o'r enw Flipgrid, sy'n hollol rhad ac am ddim i bob disgybl a'r aelod o staff ledled Cymru. Yn ystod y cyflwyniad byr hwn, byddaf yn dangos be arall sydd ar gael trwy ddefnyddio hwb, a byddaf yn edrych ychydig mwy manwl ar Google Classroom, sy'n prysur dod y platfform mae'r rhan fwyaf ysgolion Cymru yn ei ddefnyddio i rannu gwaith gyda disgyblion.
Felly fysa chi wedi gallu defnyddio sgrin tebyg i hynny neu fideo tebyg i hynny mwyn ysgogi'r plant felly am eu gwaith nhw. Dwi wedi awydd gwio os ydw i'n gallu rhoi i fawd i fyny fan y gwers sy'n gallu clywed hwnna wan. Iawn, gret sy'n gallu clywed hwnna. Felly, a ymlaen wan i'r fideo nesaf. A yr un yma ydy Adobe Spark fideo. Felly, jyst aros i fi gael hwn i fyny gyntaf. Gobeithio fydd hwn yn gweithio rwan. Clicio botwm. Dyma ni. Felly, na i chwarae'r fideo mwyn i chi gael gweld be ydy Adobe Spark fideo, be sy'n posib gwneud. Dyma ni. Felly, i gario ymlaen efo'r thema o'r 60au, mi ai a chi rwan ar Magical Mystery Tour o'r holl bethau yn dwi'n edrych arno yn ystod y cyflwyniad. Mi nawn ni edrych ar Google Drive, sef y cerbyd sydd yn gyrru'r apiau yn ogystal â Google Classroom. Cawn gipolwg ar Google Docs i weld pa mor debyg ydi o i gymharu â Microsoft Word. Mi fyddwn hefyd yn edrych ar Google Sheets a Google Slides. Felly, dyma lle mae o gyd yn dod at ei gilydd. Google Classroom. Mi byddwn edrych ar sut mae Google Classroom yn helpu llif gwaith o fewn ysgol yn ogystal â sut mae'n gweithio hefo apiau a Google Drive. Mi byddwn hefyd yn edrych ar Screencastify, sef add-on ar Google Chrome, a fydd yn gwneud cyflwyno ar sgrin ychydig bach haws. Ac i orffen, mi byddwn yn gosod cas. Felly, fel ych chi'n gweld yma yn yr clip fideo yna, wel, fideo oedd ond mewn ffordd, cyfres o lyniau oedd o wedi cael ei osod mewn fideo. A wedyn, wrth osod y lluniau, sy'n dod ych fi, derwelliant, sy'n dod ych fi, felly wrth osod y lluniau yn ei trefn, a wedyn rhoi'ch llais dros hwnna wedyn, a wedyn mae'n recordio cyfres o lyniau at ei gilydd i greu fideo. Felly, so hwnna eto yn ffordd o gyflwyno ac ysgogi'r plant. Felly, be nes i fan'na o dod â lot o logos i fewn, mae hwnna'n byw o fewn Adobe Spark fideo ei hun. Dydych yn rhaid i chi chwilio am hynna, a hefyd lot o lyniau wedyn byw o fewn Adobe Spark fideo. Felly, ydych chi ddefnyddio hynna yn syth, a mae'n ffordd eitha hawdd. Os ydych chi'n gwneud PowerPoint, ydych chi'n gwneud Adobe Spark fideo, hynna yn sicr i chi. Felly, yr meddalwedd ola yna os ydych chi ydy Screencastify. Felly, na i jyst rhannu'n sgrin eto. A beth dwi wedi gwneud yn yma ydy, chwod, fel mae athrawon wedi gwneud dros y blynyddoedd, maen nhw yn defnyddio PowerPoint ac yn wedyn cyflwyno efo'r PowerPoint tu ôl iddyn nhw. Ond beth dwi wedi gwneud yfan ydy dwi wedi rhoi y PowerPoint i fyny a siarad dros y PowerPoint yn defnyddio Screencastify. Felly, na i wedi chwilio amdano i chi fan. Gobeithio fydd o'n gweithio ac yn rhannu ei sain hefyd. Felly, dyma o. Helo blant, gobeithio eich bod yn iawn. Fel ydych chi'n gwybod yn barod, mi ydyn ni rwan yn gwneud gwaith ar y 60au. Dyn ni hefyd wedi bod yn edrych ar fandiau oedd yn boblogaidd yn ystod y 60au. A un o'r bandiau yna, wrth gwrs, oedd y Beatles. A mi nath y Beatles ysgrifennu can ar enw Yesterday. A'r geiriau neu'r lyrics, fel mae pobl yn ddweud, ydy Yesterday, all my troubles seem so far away, now it looks as though they're here to stay, or I believe in yesterday. Be dwi eisiau chi wneud, dwi eisiau chi edrych ar y geiriau yma a meddwl, dwi eisiau chi ysgrifennu geiriau newydd i'r gan yna, ac yn lle edrych yn ôl ar yesterday, dwi eisiau chi edrych yn ôl i'r 60au, a meddwl, be oedd y rhaid i bobl wneud yn ystod y 60au, does dim rhaid i gwneud rwan, felly dwi eisiau chi fod yn googlo, dwi eisiau chi edrych ar wybodaeth, yn edrych ar be oedd bobl yn wneud yn ôl yn y 60au wrach bod dim rhaid yn nhw'n wneud erbyn rwan. Felly, wrth wneud y gwaith yma, dyn ni hefyd yn dod i dysgu chydig bach mwy ar sut oedd bethau yn ôl yn y 60au. Felly, dwi'n edrych ymlaen i edrych ar eich ymatebion chi. Dwi wedi gosod y gwaith yn Google Classroom, a wedyn mi fyddai wedyn yn gosod unrhyw adborth i chi ar Screencastify hefyd yn mwyn chi gael edrych yn ôl dros eich gwaith. Felly, pob hwyl i chi, a mwynhewch gwrando ar Yesterday. Felly dyna yr ola o'r tri, a Screencastify hwnna, ac gwion sgyn ti wbeth i ychwanegu ynglyn â'r tri yna, oedd ti'n nôl i fewn i'r sgrin fan hyn hwn? Na, dim byd i ychwanegu. Mae hwyl wedi dangos enghreifftiau chi fan'na fan o beth sy'n dweud yr end product. A dwi'n siŵr beth gynnwch chi ddiddordeb wwan ydy gweld sut allwch chi fynd ati wneud o.
Da ni'n mynd i ddangos i chi sut i wneud hynna yn y fideo yma, wnaethon ni yma am ormod o amser. Be dwi'n mynd i wneud wan, di'r rhannu'n sgrin hefo chi. Dwi'n mynd i ddangos i chi lle allwch chi fynd i ddod o hyd i gefnogaeth a cyrsia, tutorials ag ati ar sut i wneud be mae Hywel newydd ddangos i chi. So, ti'n gweld hwnna wan, Hywel? Dwi'n gweld hwnna, ynddo. Reit, mae'r adnodda yma i gyd wedi cael eu cadw ar ganolfan cefnogaeth gwe. Dwi'n siŵr bod chi bellach yn ymwybodol ac yn defnyddio hon yn eitha rheolaidd. Dych chi'n mynd i safle gwegogledd.cymru, newch chi weld y ganolfan cefnogaeth ar y top. So, chi sgrolo lawr ychydig, newch chi weld teil sy'n dweud dysgu digidol. So, dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A wan, dwi'n gweld teil sy'n dweud hyfforddiant ar-lein. So, dwi'n mynd i glicio ar hwn. Be sydd gennych chi'n fan hyn ydy cyfres o wahanol gyrsia ar-lein. So, mae hyn yn beth ni'n galw'n cyrsia self-paced. So, mae gewch chi fynd drwy hyn ar eich liwt eich hunan. Ar unrhyw amser sy'n gyfleus i chi, enghraifft ni'n glicio'r Flipgrid. O fewn Flipgrid, mae gennym ni 2 gwrs. Cwrs cychwynnol, os ydych chi'n cychwyn o'r cychwyn cyntaf, dyma lle ydych chi'n mynd. Neu os ydych chi yn defnyddio Flipgrid yn barod o eisiau gwella'ch sgiliau, neu eisiau dysgu mwy am y nodweddion mwy estynedig o Flipgrid, neu allwch chi fynd i fan hyn. Mae'r cyrsia yn wbath rhwng hanner awr a 40 munud o hyd, a maen nhw wedi cael eu creu allan o fideos, so ydych chi'n gwylio fideo, ydych chi wedyn yn cael tasg ymarferol, ydych chi'n mynd i wneud y dasg yna i gael ymarfer defnyddio'r sgil, wedyn gwylio'r fideo nesaf, wedyn wneud y dasg ymarferol nesaf, ac yn y blaen. Gar diwedd, mae yna quiz neu rhywbeth o brawf, jyst i chi yn cael profi bod chi wedi dysgu beth ydych chi angen o'n cyn symud ymlaen. Una i ddechrau defnyddio fo, neu symud ymlaen i'r cwrs nesaf, i'r lefel nesaf. Wedyn mae hein yma, a os newch chi fynd ar un Flipgrid, newch chi weld yn union beth mae Hywel newydd wneud mwyn creu y fideo, yr un Magical Mystery Tour oedd yr un Flipgrid. Nac i, sori, yr fideo cyntaf y Flipgrid lle Hywel yn gwisgo wig glas. So, os ydych chi eisiau creu'r math yna o beth, dyma lle ydych chi'n mynd. Mae yna un yma ar gyfer Adobe Spark. So hwn oedd yr Magical Mystery Tour hefo'r bus. A wedyn mi allwch chi sgrolo lawr a mi allwch chi fynd i Adobe Spark fideo. Mae hwn yn fyrrach, os dwi'n cofio'n iawn, rhyw 15 awr 20 munud i'r cwrs yma. A fel mae Hywel yn dweud, os allwch chi greu PowerPoint, os ydych chi'n hyderus yn creu PowerPoint, wan, mae y bron yn garantid bron y bod chi'n gallu mynd ati greu Spark fideo. Cos yr unig beth ydy fideo ydy cyfres o lyniau wedi osod un sleid ar ôl y llall. Ydych chi'n dweud, eisiau'r sleid yma chwarae am 5 eiliad, sleid yma am 4 eiliad. Chi'n clicio ar y botwm record, ydych chi'n recordio'ch llais yn siarad drosto fo. Newch chi weld, mae ddipyn haws na ydych chi'n meddwl ydio i greu Adobe Spark fideo. A'r trydydd peth oedd Hywel ddangos oedd Screencastify. Mi allwch chi ffeindio Screencastify drwy fynd i Google. Os mae'n gynnyrch sy'n gweithio hefo Google. A mae Screencastify wedi istorio'n fan hyn yn yr Google Classroom canolradd. So os ydych chi eisiau dysgu sef defnyddio Screencastify, recordio sgrin, neu PowerPoint yn y cefndir, siarad drosto fo ac yn y blaen, dyma lle ydych chi'n mynd. Stopio rannu sgrin wan. Felly dyna chi lle mae'r gefnogaeth. Mae'r link i'r adnodda ar ganolfan gefnogaeth o dan y fideo. Os drwchwch yn y sylwadau dan y fideo neu yn y disgrifiad. Fel ydydd rhywun rhyw dro, variety is the spice of life. Felly, yn lle bod chi'n defnyddio'r un arddull bob tro, da ni wedi cyflwyno 3 ffordd gwahanol i chi wan i fynd ati cyflwyno eich gwersi. A beth sy'n dda, di mae hein yn stwff sy'n ddefnyddiol i chi, hyd yn oed ar ôl i chi fynd yn ôl i ddysgu gwyneb i wyneb ar ôl i'r pandemig yma basio. Mae nhw'n stwff sy'n arfer dda o ddydd i ddydd wrth chi baratoi ac cynllunio eich gwersi. So fel dwi'n dweud, so ddim un ffordd sy'n well yn gilydd, ella bod y ffordd ydych chi'n neud o wan, ffordd adroddiadol berffaith iawn i'r sefyllfa ydych chi ynddi, ond mae yna 2 ffordd gwahanol o fanna i chi arbrofi hefo nhw. Rhaid ofn bod hynna'n beth sy'n mynd i fod yn ddefnyddiol i chi yn y dyfodol. Felly, pob lwc i chi, a diolch yn fawr am eich amser chi heddiw. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Na ni weld chi gyd y fuan. Diolch yn fawr. Hwyl, dyna.